Тулли мар мобилизацине лекнӗ салтаксен ҫемйисене ҫавӑн пекех координаци центрӗсем пулӑшма тивӗҫ. Вӗсене кашни район-хуларах йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫ мӗнле пулса пынине яваплӑ ведомствӑсенчи специалистсем Канашра сӳтсе яврӗҫ. Координаци центрне вице-премьер, сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов ертсе пырать. Ку орган йышӗнче тӗрлӗ специалист, вӑл шутра вӗренӳ, социаллӑ хӳтлӗх паракан пайсенче, ҫар комиссариачӗсенче ӗҫлекенсем. Вӗсем салтаксен ҫемйисене мӗнле пулӑшу кирлине палӑртаҫҫӗ, пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене татса параҫҫӗ. Паянхи куна тулли мар мобилизацине лекнисен пур ҫемйи валли тенӗ пекех социаллӑ паспортсем хатӗрленӗ. Салтаксенчен пинне тӑватҫӗр хӗр саккӑрӑшӗ ачаллӑ. Пилӗкҫӗр 22 ачана шкулта тӳлевсӗр икӗ хут апатлантараҫҫӗ. Тӑватҫӗр аллӑ виҫҫӗшӗ садике тӳлевсӗр ҫӳрет. Унсӑр пуҫне 320 ытла ача ҫапла майпах кружоксенче ӑсталӑхне ӳстерет. Чӑваш Республики ертӳҫин указӗпе тӑрӑх мобилизаципе кайнӑ граждансене 50 000 тенкӗ укҫа тӳлесе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак укҫана тӳлеме пирӗн социаллӑ хӳтлӗхӗнче ӗҫлекен ҫынсем паян хатӗр. Вӗсем Ульяновскинче мобилизаципе кайнӑ граждансене вӗсем ҫак укҫа тӳлес енӗпе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех мобилизаципе кайнӑ ҫынсен карта ҫине куҫать. Республикипе илсессӗн республика бюджетӗнче ҫак мобилизаципе кайнӑ ҫынсене тӳлеме пӗтӗм укҫа-тенкӗ пур. Ҫитес вӑхӑтра ҫак укҫа-тенкӗ мобилизаципе кайнӑ ҫынсен картти ҫине ҫитет тесе шутлатпӑр. Канашлура кӑнтӑр енчи муниципалитетсенче координаци центрӗсен ӗҫне тишкерчӗҫ. Сӑмахран, Комсомольски тӑрӑхӗнче хальхи лару-тӑрӑва лекнӗ пур ҫемьене тимлесе тӑраҫҫӗ. Кашнинех куратор пур. Нумай ҫӗрте волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасене шкултан кӗтсе илеҫҫӗ. Ватӑ тӑванӗсене больницӑна ӑсатаҫҫӗ тата ытти те. Шӑмӑршӑ районӗнче те координаци центрӗ тивӗҫлӗ ӗҫлесе пырать. Ҫав центр хушшинче оперативлӑ группа пур. Ҫав оперативлӑ группа кашни ҫемьене ҫитсе мӗнле-тӗр ыйтусем пур-и ҫук-и, вӗсене тӗрӗслесе тухнӑ. Ҫынсем ыйтнипе тӗрлӗрен проблемӑсене татса панӑ. Пӗр тӗслӗх ҫинче ҫеҫ чарӑнса тӑрас килет. Ҫак ҫемьесене ыйтса пӗлнӗ хушӑра сиксе тухрӗ ҫавӑн пек япала. Икӗ ача ашшӗ мобилизаци енӗпе кайнӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме. Ҫав вӑхӑтрах кил-ҫурта газ, газпа ӑшӑтас енӗпе проблема сиксе тухнӑ. Ҫав проблемӑна эпир ҫийӗнчех сӳтсе яврӑмӑр. Ҫавӑн пекех чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерет. Чӑваш Ен ертӳҫи тулли мар мобилизацине лекнӗ салтаксен ҫемйисене мӗнле пулӑшу кӳни пирки каласа кӑтартӗ. Маларах асӑннӑ центрсен ӗҫӗпе паллаштарӗ. Кашни кӑмӑл тӑвакан тӳрӗ лини пынӑ вӑхӑтра 51 27 80 номерпе шӑнкӑравласа хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтӑва пама пултарать. Трансляци 11 сехетре пуҫланать. Ӑна социаллӑ тытӑмсенче Чӑваш Республики ушкӑнра курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Сергей Емельянов.